Deja de subir videos que nadie termina de ver si no usas esto. Este es el tip número 14 de 30 para convertirnos en un pro en TikTok. Aprende a usar los efectos de sonido para que nadie deslice tu video. Es muy fácil, solo dale a editar. Luego a sonidos. Te vas a efectos de sonido y te salen infinitos sonidos para que los uses. Te recomiendo mucho el voz. Búscalo y lo pones ahí al lado de tu texto para que te dé un efecto espectacular. Si quieres el video 15, ya sabes qué hacer. Soy Richard. Edición, menos teoría, más acción. A crear salicho. Vamos con todo, gente.